Ces nws tiag tiag rov qab mus txog kiag pem hav zoov ces nrhiav kiag tau hlau txiv nyob rau pem ces nws tias, Ub tij laug, ob tug kaum zaug no zoo nkaus kuj hnyav thiab tab sis mas coj mus txog tod cas zoo nkaus li tsis tshua lus kiag yawg, xyov yog nplog nws kis lus hnyav heev tawv heev los ua cas a, es muaj li cas xwb, muaj npaum no npaum no xwb lauj. Ub, muaj npaum ko xwb ntag, kav liam mas puas chawj. Ces thaum no ces yawg hlau txiv twb raws tau ib tug pem hav zoov lawm thiab ces nkawd raws kiag tau ob hnub. Ces nkawd thiaj teg rov qab tuaj mus muag kiag, ces kuj tau no rov qab los so tau ob peb hnub ces nkawd rov qab tuaj mus. Ces hlau txiv lub neej ces yeej raws kuam zaug yuav luag txhua niaj txhua hnub xwb, ces raws raws kuam zaug ces yawg lwm ces yawg lwm lim hiam los as. Tsis yog ntse os, qhov ntawd mas lawv hais tias lim hiam na, lwm paub tau tias muag nram no tau noj lawm lauj no ces lwm ua tus ev kuam zaug los mus muag ntag lauj. Ua tus xa mav kiag ntag, koj raws kuam zaug kuv ev mus muag na no ces lwm muag noj muag noj muag noj, muab hlau txiv noj ces hlau txiv hlau nyob pog pem roob, hlau txiv tsis paub dab tsi ces hlau rau siab ntso caum kuam zaug ces lwm ua tus ev los mus muag, muag tag ces lwm ev mov rov qab mus rau hlau nyob pem hav zoov ces hlau raws pem ces lwm ev los mus muag xwb. Ces thaum no yawg lwm kuj muag kiag tau, nkawd ua tau ntshe li ntawm ob lub xyoos kiag xwb ces lwm kuj ho xub xub yuav poj niam. Thaum no mas yawg lwm no twb khib khib koos tau nyiaj ntau lawm ne, ces lwm yuav poj niam ces yawg hlau mas yawg hlau kuj ncaj ncees thiab ces kuj tsis tau xav txog hais tias yuav poj niam. Ces lwm txawm yuav poj niam na, ces lwm txawm tias ub lwm nyiaj tsis txaus thiab no ces hlau txawm txais tau ib qho nyiaj thiab muab ib qho pub rau yawg lwm tib si. Ces lub neej ces hlau yeej, hlau txiv na, hlau txiv yog tus pab lwm ub lwm no lwm ub lwm no. Los mus rau thaum hlau txiv twb yuav hlau niam los, niag lwm no ces siab phem phem. Niag khuv kaus lwm txiv noj thiab lwm txiv ces yeej pab niag lwm no ua ntu zus ua ntu zus li xwb os. Los muaj rau ib zaug thaum no lawv mus ua teb ces ub niag lwm no niag poj niam mob lauj. Mob nram teb ces tsam no muaj lawv plaub leeg xwb los laiv, lwm niag poj niam thiab lwm thiab los mus rau hlau txiv thiab hlau txiv tus poj niam, thaum no mas hlau txiv kuj yog poj niam lawm. Ces lwm niag poj niam mob thaum ib tag hmo tav tau ntshe yog 11 moos no mam li mob los ua huas leej huas ceem ces cia li yuav tuag lauj. Ub, yuav ua li cas? Tsis muaj leej twg li los laiv. Ces lwm cia li tias tij na, tam sim no tsis muaj leej twg li lawm seb koj yuav hais cas. Yuav los mus raws lawv pem zos los kuj deb tag npaum li no thiab yuav ua cas? Ces hlau txiv thiaj tias lwm na, tsis dab tsi ntau li ntag, muab pam ces ua ces kauv ces wb kwv mus pem zos xwb ntag na. Yuav tsis tau kiag qhov no mus rau pem zos los tsis ze ze, tab sis yog yuav mus rau pem zos mas rov qab tuaj xyov koj poj niam zoo li cas lawm. Ces ua li no, wb muab hlua khi pam ces koj poj niam ces wb kwv, rau qhov tias kom ib tug poj niam mus los ib tug tsis tau luag. Ces wb kwv koj poj niam tso, wb mus xwb. No ces lwm hais tias ab tij, wb puas kwv tau? Tau xwb ntag. No ces muab hlua pav kiag u, pav kiag pam ces tso kiag rau ntawm tus ntoo ces nkawd ob leeg kwv los ntag na. Es hlau txiv nrog lwm kwv lwm tus poj niam na los ib tag hmo los txog rau pem zos 3 moos qaib qua zig pem qees. Mam los mus tsa lawm es mam li coj los mus tso rau hauv tsev mam nrhiav neeb nrhiav yaig rau lwm poj niam mam li zoo. Dhau ntawd thiab los muaj rau ib zaug thaum no lwm poj niam ib plab me nyuam txog txog caij yuav yug. Ces muaj ib tug txiv neeb mas tus txiv neeb ntawd mas nyob deb mus ko taw ntshe li ntawd 2 xuab moos kev. Ces thaum no ces txawm tias tsawv neeb no na, ces tsawv mus tsawv los tsawv mus tsawv los ces ub txawm tsawv tau tus txiv neeb uas nyob deb 2 xuab moos kev lauj. Ces lwm txawm hais rau hlau txiv tias ub tij laug, li cas los tsis muaj leej twg li lawm ces koj pab mus hu tus txiv neeb ntawd rau kuv, lub caij no lub caij los nag kos si. Es tsis muaj leej twg li lawm, kuv mus los niag poj niam ua ntsuj ntsuav li no thiab. Es kuv mus los ntshe tshuav niag poj niam no thiab ces koj tsis xav li cas. Koj yeej paub, kuv yeej paub tias koj yuav xav hauj lwm los yeej ntau thiab tab sis mas koj cia li pab kuv xwb. No ces hlau txiv kuj tias tsis ua cas me kwv, ob me kwv tij lawm kuv mam li mus los tau. No ces los nag kom si na es hlau txiv tiv nag qawv tuaj mus txog kiag rau ib tug kwj deg loj dej nphau nphwv txij nkaus qhov tsos. Hlau txiv mas hla tus dej ntawd pheej txoj sia tuaj mus hu tau tus txiv neeb mus pw tau ib hmos, tus txiv neeb tsis nyob tsev lawm, tseem mus raws nram teb mam li los mas rov qab tuaj ua neeb tag. Ua neeb tag lwm hais tias kom hlau txiv rov qab xa tus txiv neeb mus, hlau txiv rov qab xa tus txiv neeb mus tib si. Dhau ntawd thaum no tus me nyuam twb muaj li ob lub hlis lawv rov qab tuaj mus pw rau nram teb ces Lwm niag poj niam no rov qab yuav tuag thiab lauj. Ces Hlau txiv thiab Lwm nkawd rov qab kwv niag poj niam no ho Hlau niam ces nqa tus me nyuam rov qab kwv los mus rau pem tsev. Lub neej thaum hluas hluas Hlau txiv yog tus pab Lwm tas zaj tas zog xwb, Lwm ces siab phem phem lim lim hiam tsuas npav noj luag zog, npav huam luag tug los ua yus tug. Ces los mus rau lub caij tom qab no Hlau txiv kuj tau tag sim neej, ces yog Lwm no ua neej kuj sis li hais tias kuj yuav tsis zoo zoo pes tsawg, tab sis kuj muaj noj muaj haus ib nyuag hla hlo. Thaum no niam txiv quav quav yeeb, niam txiv los kuj tuag tag lawm ces tsis muaj tus txob yeeb txob roj lawm. Ces zoo nkaus Lwm lub neej kuj yeej tshaj zog cov kwv tij nyob rau hauv zos no. Thaum no Hlau tsis pom qab ua txog twg, poj niam ib plag me nyuam ntxeev leem thiab, yuav mus txais tus twg los tus tsis muaj, ces thiaj mus rau pem yawg Lwm tias, Txiv Lwm, es kuv los tsis pom qab yuav mus qhov twg thiab, kuv twb mus rau tom cov txiv ntxawm leej puav lawm tab sis lawv kuj tsis muaj nyiaj thiab, ntu no koj nyab los ib plag me nyuam yuav los so. Es kuv ntsia ntuj los yog ntuj, ntsia teb los yog neb xwb, es kuv tuaj hais neb tso thov neb ib qho nyiaj txais, ib qho nyiaj rau kuv coj mus yuav ib tug npua coj los ua neeb tuav tseev koj nyab, rau qhov niam tais thiab yawm txiv nkawd los nkawd kuj hais ub hais no thiab ces yog tsis ua los ntshe yuav tsis zoo thiab, es kuv thov txais niam ntxawm nej ib qho nyiaj. Niam ntxawm no tseem yog niag thaum uas Hlau txiv kwv kwv thiab tsis tau tuag. Ces yawg Lwm txawm tias, Ub, koj niam ntxawm wb los wb tsis muaj nyiaj li thiab lauj. Yeej paub tias neb tshuav me ntsis me ntsis tsis qiv ntau los qiv rau xees xwb, lub neej ntawd mas rau xees kib xwb mas yuav tau ib tug npua thaj tsam li ntawm peb cheej zoo ua neeb kho lawm os. Thov qiv li rau xees kib xwb, lub caij no ces wb tsis muaj dab tsi rau neb li na. Tab sis kom txog kiag rau xyoo tshiab es mov nplej siav kiag ces wb muab nplej tso tawm wb mam li muab tuaj rau neb. No ces Hlau niam ntxawm Lwm na los ces nkawd txawm sib tham ces niam ntxawm Lwm txawm tias, Muab los tau kawg, tab sis yog ncaj qha wb tej nyiaj no ces nyiaj lag nyiaj luam xwb, wb muab rau neb lawm no ces yog muab coj mus ua luam ces twb tsam peev los pom kam nplais lawm. Ces muab coj mus rau neb, qiv rau neb ces cov nyiaj ntawd ces cia li ua nyiaj tuag lawm xwb. Ces ua li no, muab rau neb los tau kawg, laum paj 10 feem pua. Ib hlis no 10 feem pua, 10 feem pua, tam sim no rau xees rau neb es neb mus txog rau thaum hlais nplej los muab cov nplej los ces neb them xya xees rau wb. Seb neb ho puas kam, yog tias kam no los kuj muab, tsis kam no los kuj yeej tsis ua cas, nyiaj txiag ces khwv nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Ua li hais ntawd thaum nyiaj, tsis pom nyiaj ces kuj tsis luaj twg, tab sis pom nyiaj lawm xyov muab rau nej lawm qhov yuav tau rov qab puas yuav tau los tsis tau. Ces yog hais ncaj qha na, nyiaj tej no peb tsis tau khwv yooj yim los peb tsis tau dawb los peb khwv khwv kawg nkaus li thiab peb thiaj li tau. Lwm thiab Lwm tus poj niam nkawd mas hais lus mom txheej tiag tiag, yav ntuj thaum ub Hlau txiv niag pog Lwm no thiaj tsis tuag xwb, hnub no mas hais lus mom txheej tshaj plaws. Ces Hlau kuj tias tsis ua li cas niam ntxawm, yog neb hais tias li ko txog thaum wb hlais nplej siav xya xees, 700 txhiab kib no los wb tuaj yeem muab rau neb es thov. No ces thiaj muab kiag rau xees kib ntawd rau Hlau na, ces Hlau coj los yuav kiag ib tug npua ua neeb kho Hlau poj niam tag. Ces txog kiag rau lub caij hlais nplej kiag xwb, ces Lwm twb teb tuaj hais kiag rau Hlau hais tias, Tub, hais no rau koj na, txog lub caij lawm ces li cas no los kuv xav hais tias yog yuav tos neb muag neb cov nplej xwb ces ntshe yuav dhau caij dhau nyoog, yuav tsis zoo li lub siab xav. Ces seb nej cov nplej tom taj laj lawv muag ib lus li cas ces tam sim no ces koj ntaus kiag tau los ces koj cia li luj kiag li ntawd rau wb xwb ntag, yuav coj mus muag li cas los xij peem wb. Ces lub sij hawm thaum nplej tshiab tshiab no mas nplej tseem pheej pheej yig na, ces Lwm lub siab xav mas Lwm tias tseg kom noj peb caug tag es cov nplej kom muaj nqis zog tso muag tau mam li muab rau nkawd. Tiam sis Lwm nkawd yeej ntse thiab nkawd yeej paub hais tias thaum mas nplej tshiab no ces thiaj li pheej yig, ces mus muab yuam yuav thaum pheej pheej yig li no coj los mus them cov nqi kom tas, ces lwm hnub nkawd coj mus muag ces twb tsam peev ib qho tod rau nkawd lawm thiab. Ces Hlau txawm tias, Ab, txiv Lwm thiab niam ntxawm, txiv Lwm es cov nplej los peb tseem tab tom ntaus li no xwb es koj siab ntev kom muab lub tsiab peb caug noj tag nrho li thaum hais tseg tso, wb mam li muag rau neb. Tsis tau na, tsis tau. Thaum hais li cas ces li ntawd xwb, kuv yeej paub hais tias yog dhau qhov no tod ces haj yam yuav nyuaj lawm. Ib tsam neb yuav muab muag yuav khaub ncaws khaub ncaws ib qho them ib qho tag lawm ces xyov wb qhov puas yuav tau lawm cas no. Neb luj kiag cov nplej na hais tias tam sim no ib luj ces tom tej tab laj lawv muag tsuas npaum li no xwb na. Nplej tshiab ces muag npaum no xwb, npaum no xwb, ces neb muab xam kiag tias 700 txhiab no ces raug npaum cas ces luj kiag li ntawd rau wb xwb ntag. Ua li mas yog li ko cia wb coj nplej los txog hauv tsev seb li cas tso wb mam rov qab tuaj nrog neb tham. Hnub no hnov kiag hais tias nplej yuav los rau hauv tsev rau qhov lub sij hawm thaum no mas kuj muab tsheb maum npua thauj cov nplej thiab. Ces li nkawd txom txom nyem ces nkawd muab nplej ntiav lawv thauj los xwb. Hlau nkawd na txom txom nyem na ces muab nplej ntiav kom lawv cov tsheb maum npua thauj los. Niag Hlau thiab niag Lwm no mas cas yuav khaum kuv lub qhov ncauj ua luaj, cov kuv lub qhov ncauj ua luaj, ib ntsis hais niag Hlau ib ntsis niag Lwm, ib ntsis Hlau tshuav Lwm nqi, ib ntsis Lwm ho tshuav Hlau nqi, xyov ua cas li thov txim na. Ces Lwm paub kiag hais tias yuav tuaj yuav nplej yuav los lawm xwb no ces yawg Lwm twb nqa hnab kiag tuaj nyob ntawm tsev tos lawm ntag na. Los txog ntua xwb ces nqa kiag tus kis lus ntag, lub ces no na, tub Hlau na, xya xeem nyiaj ces ib lus ces npaum no npaum no ces raug npaum no kis lus na. Ces cia li luj nplej tsuag tsuag ev lawm tiaj lias xwb, phem kawg nkaus li thiab kav liam, ua rau Hlau thiab Hlau poj niam nkawd quaj ib leeg ib pluag. Lub sij hawm thaum no mas Hlau poj niam twb los so me nyuam lawm, tus me nyuam mas ntshe twb muaj li ob hlis los peb hlis no lawm na, twb los so me nyuam tag lawm. Kav liam, lawv ua tau rau yus xwb es puas chawj no ces dhau ntawd los mus thiab. Ua cas txoj hmoo tsis muaj thiab los mus rau tom qab tsis ntev ntshe tus me nyuam no muaj li ib lub xyoos ntau kuj yog tus me ab tub na, cia li mob hnyav hnyav tas zog li los. Ces kuj txais nyiaj ib tug ib qho ib tug ib qho ib tug ib qho tag tuaj mus kho tus me nyuam los kuj tsis tau zoo thiab. Tsis pom qab txais leej twg lawm ces txawm rov qab mus rau ntawm Lwm nkawd thiab tias, Ub, txiv Lwm lauj, kuv tus me nyuam mob pw tsev kho mob tsis muaj nyiaj li. Es thov neb ib qho nyiaj wb coj mus kho zoo los mam li them rau neb. Ces thaum no mas nkawd cov nplej mas tseem tshuav rau hauv txhab xwb os. Ces li cas no los Lwm tias, Xyov muab rau neb lawm es puas yuav tau mas no ces Hlau thiaj tias, Ub, txiv ntxawm lauj, hais ncaj qha na, nplej wb kuj tseem tshuav me ntsis me ntsis thiab, thaum kawg yog wb tau los txog nrhiav tsis tau rau neb los kawg luj nplej nram txhab rau neb xwb ntag. Rau qhov tam sim no me nyuam mob hnyav dhau lawm neb tsis pab ces kawg ntshe me nyuam yuav puas li, thov neb pab thiab. Ces Lwm txawm hais tias li ko los tau kawg tab sis mas laum paj ib yam li thiab. Ces Hlau tias, Ab, txiv ntxawm thiab niam ntxawm, twb tsis lawm leej twg, neb thiab peb xwb es twb tsis yog hais tias yuav coj mus ua dab tsi. Es kawg me nyuam muaj mob lawm yuav kom hais tias tib teg los txog ntua cia li them kiag tau neb mas yuav tsis li ntawd na. Tab sis yeej yuav hli puav los puas xyov tseem xyoo thiab kuv mas kuv thiaj nrhiav tau rau neb, ces thov neb thiab, twb tsis yog ua dab tsi, kho mob xwb ces muab laum paj los ntshe kuv yuav tsis muab rau neb, thov los mas no ces tus poj niam teb ntua ntag. Peb tej nyiaj no peb tsis yog khwv coj los rau lub teb lub chaw kho mob lawm, peb tej nyiaj no khwv coj los ua lag ua luam. Peb tsis yog hais tias yuav tos lub zej lub zog muaj mob es peb muab peb tej nyiaj coj mus rau lawv kho. Peb tej nyiaj no ua lag ua luam xwb, tsis paub hais tias ib hnub no tawm lawm pes tsawg los lawm pes tsawg, tsam peev pes tsawg es muab coj mus rau nej kho mob coj mus pw rau tsev hoo maum xwb. Peb li peb khwv noj khwv haus, peb tsis yog khwv los mus kho luag tej mob. Ces seb neb tias kam laum paj li hais ntawd no ces ua, tsis ua ces tsum xwb es wb los pab tsis tau neb thiab, nyob ntawm neb xwb. Ces ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo na, laum paj los kim thiab 15 feem pua lawm ces Hlau thiaj tias, Ab, li ko ces cia rov qab mus sab laj nrhiav cov kwv tij saib puas muaj tso. Mus nrhiav cov kwv tij los tus twg tus muaj los yeej tsis xav kam, muaj los yeej tsis kam li thiab ntag. Ces, Ab, li cas los puas chawj. Rov qab los mus rau ntawm Lwm nkawd ces thiaj hais rau Lwm nkawd ces nkawd thiaj tias, Ab, li ko los tsuas koj kam li ko ces li no ces thiaj txais kiag tau ib qho. Ces laum paj kiag thiab ntag, ces coj mus kho tus me nyuam tau ntshe yuav muaj li ntawm 15 hnub ces zoo kiag. Ces los txog ntua kiag tau ntshe li peb hmos xwb na, ces Lwm twb tib teg tuaj txog tias, Ua li tub, neb kho mob los lawm ua li ntawd neb puas tau npaj hais tias yuav nrhiav nyiaj rau wb li cas, rau qhov wb maj thiab cov nyiaj no yeej ua luam xwb. Ces Hlau txawm tias, Ub, txiv ntxawm, es wb nyuam qhuav los txog no ces wb tseem txom txom nyem kawg tsis tau npaj dab tsi li na. Li hais ntawd yeej tseem tuaj nrog neb tham ib los thiab, tab sis mas ub, txom nyem dhau lawm ces me nyuam los twb tsis tau muaj zog kiag, es twb tsis tau pib yuav mus nrhiav li cas rau neb li thiab. Li hais ntawd neb txhob xav li cas. Twb tsis yog hais tias yuav tsis laum paj, twb laum paj lawm ces txawm ntev los neb tau paj ntau xwb es neb txhob xav li cas wb mam nrhiav rau neb. Qhov loj loj tshaj plaws mas tsam ib ntsis neb them tsis tau wb na, rau qhov ntev ces cov paj yuav ntau, Hlau, ntev mas paj yuav ntau ces thaum no neb them tsis tau wb. Ces wb tsis hais los laum paj lawm, hais los yuav sib tu siab lawm. Es li cas no los kuv xav tias neb npaj na, npaj kiag tso thiaj li tsis nyuaj nyuaj rau peb. Rov loo los tsev lawm tau peb hnub kiag tom qab xwb rov loo tuaj tias, Ua li cas xwb, neb puas tau xav tias yuav npaj tau wb li cas? Tsis tau npaj li, thaum ntawd neb twb tias neb muag nplej no ne. Ub, wb muag nplej no mas yeej yog ntag, tab sis mas kawg li cas los wb nyuam qhuav los tau tsib rau nyuag hnub no xwb, lub siab tsis tau kaj kiag ces neb ua siab ntev es tsam muab nplej muag tag los tsis tau wb noj. Neb qhov nyiaj yeej laum paj lawm ces yog xyoo no wb them tsis tau los lwm xyoo them. Ub, tsis tau, tsis tau, li koj mas tsis tau. Hlau, thaum ntawd koj tuaj hais mas koj tsis hais li ko na. No ces Yawm Lwm tib teg mus pem tsev ces hais kiag Lwm poj niam ces Lwm poj niam ev kiag hnab tuaj xwb. Ev kiag hnab nqa kiag kis lus tuaj txog ces thaum ntawd koj tuaj hais mas koj tsis hais li ko, koj tias me nyuam kho mob.